Kardeş Pakistan'ın bağımsızlık günü. Evet, bizler için Pakistan çok önemli bir kardeş, çok önemli bir yoldaş. Tarihi ve kültürel bağlarımız yanında aynı zamanda Pakistanlı kardeşlerimiz milli mücadelemizde de yanımızda oldular ve bizi yalnız bırakmadılar. Lahor'da toplanıp Çanakkale direnişine gönderdikleri yardımları asla unutmadık. Bugün Pakistanlı kardeşlerimizin bağımsızlık günü. Pakistan'ın bağımsızlık gününü bütün kalbimizle kutluyoruz. Ve Pakistanlı kardeşlerimize Türkiye'den Muhammed İkbal'in Çanakkale şehitlerine ithaf etmiş olduğu şiiriyle seslenmek istiyorum. Dedi ki Muhammed, cihan bahçesinden bana bir koku gibi yaklaştın. Söyle, bana ne gibi bir hediye getirdin? Dedim, ya Muhammed, dünyada yok rahatlık. Bütün özlemlerimden umudu kestim artık. Varlık bahçesinde binlerce gül, lale var. Ama ne renk, ne koku, hepsi de vefasızdır. Yalnız bir şey getirdim, kutlanmıştır tekbirlerle. Bir şişe kan eşi yoktur, namusudur, vicdanıdır. Buyurun, bu Çanakkale şehidinin kanıdır. İşte Pakistan'dan Çanakkale'yi bu kalbi ve hasbi duygularla hatırlayan kıymetli Pakistanlı dostlarımızı, onların şair mütefekkir Muhammed İkbal Üstadımızı Türkiye'den selamlıyoruz, kardeşlerimizi kucaklıyoruz.